Aphrangsi kadokave solangdo Karbi arat do-an an sitame suri suri Karbi ningkan akimi akardom pajirlo, kardom. Neli nangpachini alamthe mate nangchiningri alamthe ke lapu henlo, non kevangji Arkoi achiklo mate kejutsi 31 lapen Thangthang achiklo mate kechengsi mate tarik 1 arni dak Nagaon ahavar mate Kunduli Bamarong along sitame Karbi ningkan kimi katalon pon do. Lasi kadokave sarpi sarpo riso ejang do-an aphan sitame nangdun pen ali racha nangpidunpo pusi neli ahin pen ning chethelo. Lapen lun kan Sertalin Amalin along sitame kachobhapo, Karbi Anglong nongnam chethang nei nei alunsepo alunsepi atum sitame vangpo. Lasi kadokave riso ejang do-an aphan sitame nangdun pen ali racha nangpidunpo pusi neli ahin pen nangchiningrilo. Lapen laso video kelang long atum sitame laso video ke share ji lapen pachiniji aphansi neli ahin pen ning chethelo, kardom. E bongoi mir rang no.